Arkadaşlar merhaba. Arabamız 2019 model Fiat Egea. Müşterimiz bize arabada bir ses geldiğini söyleyerekten arabayı getirdi bize. Şöyle kilometresi 115.000'de. Şimdi müşteri aracı getirdi bize. Dedi ki arabamda bir ses geliyor. Biz de test sürüşüne çıktık. Arabadaki sesin daha önceki tecrübelerden kaynaklanaraktan enjektör olduğuna kanaat getirdik. Bu ses hakkında siz değerli izleyicilerimizi bilgilendirmek istedim. Şimdi sesi dinleteceğim size arkadaşlar. Şimdi test sürüşüne çıkıyoruz araçla. Bu arada videoya dükkanda başlamadım. İş yerinde başlamadım. Sakinlik olsun diye, şey olsun diye biraz gürültü fazlaydı. Yolda çekeyim dedik. Şimdi arkadaşlar Fiat grubunda enjektör sesi ve diğer araçlarda da yine aynı şekilde enjektör şakırdaması, enjektör sesi, vuruntu sesi şeklinde söylerler. Gürültülü çalışma gibi bu tür seslerin enjektörden gelip gelmediğini net anlamak için şöyle ben size bilgi verebilirim. Şimdi aracımızla, şu an aracımız 3. viteste, devir saati gördüğünüz gibi 1200-1300'lerde. Yani enjektör sesini araç daha çok 1100-1200 devirlerden başlayaraktan 1800 maksimum 2000 devirlere kadar sesi yapar. 2000 devrin üzerine çıktığında, yani bu kaçıncı vites olursa olsun fark etmez. 1, 2, 3, 4 2000 devrin üzerine çıktığında enjektör sesi dediğimiz sesi araç keser. Yani ses daha çok alt devirlerde 1200, 2000 devir, 1800 devir aralığında gelir. Bunun bilgisini sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bu müşterimiz bize başvurdu. Enjektör sesiyle alakalı. Ben sesi eğer şu an kendi konuşmamı keseceğim. Sesi duymanızı sağlayacak şekilde, yani arabada o sesi sizin duyacağınız şekilde yaptırmaya çalışacağım. Siz de sese aşina olursanız aracınızda böyle bir problem olduğunda enjektör kaynaklı olduğunun en azından farkına varmış olursunuz. Hemen dizel servisine başvurunuzu yaparsınız. Şimdi şöyle bir şey var. Bu sesin enjektördeki bu sesin arabaya bir zararı var mı yok mu dersek eğer, şöyle, arabaya bir zararı var. Bu sesi neden yapıyor enjektör? Şimdi enjektör o sesi yaptığı anda olması gerektiğinden fazla üşüyor pistonun tepesine. Yani fazla püskürtüyor. Fazla yakıt veriyor motora. O da aracın bu sesi yapmasına neden oluyor. Bu motora kısa vadede 3 gün 5 günde belki zarar vermiyor gibi gözükse de uzun süre kullanımda illaki bunun bir zararı olacaktır. Onun için yani bunun onarılmasının elzem durum olduğunun bilgisini siz değerli kullanıcılarımıza vereyim. Şimdi beraber bakalım enjektör sesi nasıl bir ses, onu duymaya çalışalım. Yaklaşık 1 dakika boyunca sesi, yani kendi konuşmamı keserekten videoya devam edeceğim. Dikkatli dinlerseniz inceden gelecektir ses. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani dikkatli dinlediğinizde çok inceden sesi duyuyor olmanız gerekiyor. Yani şöyle,
Ben mümkün olduğunca hani konuşmayı kestiğim esnada fark ettiyseniz zaten mümkün olduğunca alt devirde sesi yaptırarak kullanmaya özen gösterdim. Şimdi müşterimiz, arabamız sıcak. Müşterinin şikayeti şu: araç soğukken bu sesi daha fazla yapıyor. Isındığı zaman biraz azalıyor şeklinde. Ama tabii sıcak soğuk arabada sürekli bir enjektör sesi mevcut. Şimdi gelelim arkadaşlar Fiat grubunda Euro 5 tamir oluyor olmuyor mevzusuna. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani sıfır yan sanayi olsun orijinal olsun fark etmiyor. Kaliteli malzemeyi kullandıktan sonra hiçbir önemi yok ki tamir Fiat grubunda, Euro 5 grubunda inanın randıman veriyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken husus şu: yani kullanılan malzemenin sıfır olması gerekiyor. Yani eski malzemenin bir şekilde revizesi yapılıp tekrardan enjektörü montajında kısa vadede problemler çıkabiliyor. Ondan sonra işte halk arasında genel olarak şu an otomobil dünyasında, enjektör dünyasında veya sanayi sektöründe Euro 5 enjektörün tamiri yok şeklinde bir döngü var. Yani bunun söylenmesinin nedeni, dediğim gibi, yani